Seguransa kontinua monitor sidadaun Papua Indonézia ne'ebé daudaun ne'e iha ona Timor-Leste, no bainhira sira tenta atu halo asaun ruma, polísia halo kedas atuasaun. Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes informa asuntu ne'e ba jornalista sira, liga ho sidadaun Papua barak maka tama ona Timor-Leste, no kuandu sira halo asaun ruma, maka seguransa prontu halo kedas atuasaun, nune'e situasaun bele normaliza, hodi sarani sira bele bá tuir misa ho hakmatek. Portantu, polísia halo identifikasaun ba fatin hirak ne'ebé sidadaun Papua sira hela ba iha Dili laran, no seguransa kontinua monitor sira-nia movimentu. Maka sira halibur hamutuk iha kintu kantu sira-ne'e, ita akompaña nafatin, ita monitor hela sira. Sira-nia movimentu ba iha ne'ebé mós ita akompaña nafatin sira. Wainhira sira halo asaun ruma, ya, polísia tenke atua. Mós ita identifika, fatin sira ita identifika hotu. Fatin iha Dili laran ne'ebé mak grupu sira konsentra ne'e ita identifika. Ne'ebé ha'u labele fó-hatene, mas ida-ne'e segredu de operasaun nian. I ita nafatin halo monitorizasaun ba grupu hirak ne'ebé maka destake Dili laran. Ita-boot hatene katak ema hotu-hotu iha Dili. Sidadaun sira-ne'e iha ona Dili laran, tanba ne'e mak ohin ami akompaña nafatin sira, hodi haree sira-nia movimentu ba mai, kuandu mosu buat ruma, polísia halo atuasaun. Sira iha Dili. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.